Y aquí andamos de callejero, racita. Vámonos a chambear. Vamos a ver una 2013 a Ford F-150. El vehículo no enciende. Le reemplazaron batería nueva. Y vamos a ver qué nos hallamos. Pero primero hay que echar gasolina, porque si no, no llegamos al jale. Al cabo está barata la gasolina. Ok, ya estamos aquí con el vehículo. Vamos a escanearlo para ver qué nos hallamos. Aparentemente no nos hallamos nada. Ah, el de la gasolina sí marca que tiene gasolina. Ok, vamos a ver qué hace. El vehículo encendió normal. Bueno, según no encendía, ahorita pues encendió normal. A lo mejor ha de ser la mano del mecánico, que somos mágicos aquí. Bueno, vamos a ver realmente qué es el problema. Ok, y pues la marcha se queda pegada. Entonces estábamos analizando un fusible que es este de aquí, número 27. Ahí chequen en su manual, chequen cuál es el número 27. Va a ser uno medida 20. Quisimos removerlo para revisarlo y vemos que está totalmente quemado. Entonces vamos a sacar esa punta que se quedó ahí metida y vamos a ver qué resultado nos da. Ok, ya reemplazamos ese 20 de ahí y vehículo enciende normal llavazo. Entonces ese es el problema principal. No se va a ocupar marcha ni nada. El vehículo ya está funcionando. Entonces vamos a ver a checar otras cosas, pero parece que ese es el problema principal. Ok, vamos a seguirle aquí. Ok, pues ya identificamos el fuse que estaba malo. Es este de aquí, número 20. Aquí en su cajita va a ser número 27 de ubicación. Les arrojo aquí que este es el número 20. Ya lo saqué, estaba todo madreado. Tiene que ser de los fuses pequeños, porque un 20 regular no le entra. Esta es la forma correcta. El otro no entra, ¿ok? ¿Cómo se llama? Bueno, ahí está el número de parte. Y ya se lo cambiamos y esto ya debería de encender normal. Al principio nomás daba marcha y no encendía. Entonces le ponemos la llave. Ahí está. Se hizo la machaca. Bueno, ojalá les sirva este video a alguien y que pasen buen día a todos.